kembali lagi di Kids TikTok. Nah, sekarang aku mau buka mainan, unboxing mainan. Nggak sabar unboxing mainannya. Jadi kita langsung aja yuk. Let's get started. Tuh. Ini guys. Ini teman-teman. Ini calon-calonan tuh. Ini ada tulisannya guys ya. Namanya Funky Kids. Kid dan Funky Kid kan ya. Terus ini tuh kayak ada orangnya. Ini tuh cuma 40.000. Gak sampai 100.000, 50.000. Tuh, kalau nggak percaya, upload kan. Oke, kita langsung aja buka ya. Next, yuk. Buka, tak sabar. Ini begini. Ini bagnya pastinya. Buka. Au. Dari sini. Oke, kita ambil. Ini dapatnya. Bagus kan? Kita unboxing. Udah. Ini guys, kita dapat yang apa sih namanya, rambut makanya ya guys. Gak tahu. Ini masih bulan puasa. Kalau yang puasa komen ya. Ini masih bulan puasa. Ini mau maghrib. Sekarang jam setengah lima. Jadi belum buka puasa. Nah, nanti aku kalau buka puasa bubar ke rumah nenekku. Nah, sekarang kita mau guys. Tapi kalau berbuka puasa aku gak video ya guys. Soalnya banyak orang, banyak sepupu-sepupu aku, sepupu aku, kakak aku, adik aku, dan tante-tante aku juga, dan om aku juga. Senang banget saya ketemu mereka. Sekarang kan ada pandemi, jadi kita tidak boleh berkelihatan, jadi kita di rumah aja. Kita unboxing mainan. Kita unboxing mainan. Ini kayak guys, suka banget ini yang bulat gini loh guys. Teman-teman, apa sih itu? Kalian kalau yang tahu ini jawab di komen ya. Tuh, apa ini? Lupa. Next. Ini guys, aku dapat jepit rambut kayak mana ini balonnya? Tapi bukan gini juga. Ini tuh kayak warna pink sama ungu. Ini gambar I love you, happy. Next, kita dari sini. Next, kita ambil untuk ini kayak sisir, tapi bukan kayak mahkota. Kupu-kupu. Di sini guys.
Kan bagus, cantik. Oke. Taruh sini. Next. Ini bentuk kupu-kupu warnanya pink. Oke. Taruh sini. Taruh sini guys. Next kita ambil jepit rambut juga, lucu banget, kayak mini nih. Tuh, warnanya ungu lagi. Dan ini jepit rambutnya berbentuk bunga matahari. Lucu banget ya teman-teman. Yuk kita pakai yuk. Guys, kita taruh sini. Dua ya guys. Taruh ke bawah. Next, selanjutnya. Ini dia sisir. Oke. Ini aku suka banget, ada love-nya kecil dan ada pita warna pink. Sisirnya warna purple. Ungu. Next, kaca, tapi bukan kaca beneran guys. Tuh bukan kaca beneran. Tuh, bukan kaca beneran. Tuh, aku pelan-pelan taruh sini. Itu warna pink dan kayak ada mutiaranya, warna merah. Next, yang selanjutnya, ini dia blast on. Bohongan, soalnya mainan. Oke, coba guys. Oh, banget guys, jadi aku suka. Ini ada warna ungu, biru, dan pink. Ini buat ini ininya guys. Oh, warna ungu, wadahnya juga bening. Tempatnya juga bening. Ada sini. Terakhir adalah kalian penasaran gak ya guys? Hair dryer. Tuh, tapi ini bisa loh guys, ada anginnya sedikit. Nih, dengerin. Ada nggak? Ada nggak? Yang kedengaran, komen ya di bawah ya. Sama baterainya udah diisi dari tempatnya. Oke, sudah. Nih guys, ini warna pink dan ini warna purple. Oke guys, udah habis. Main saja. Saja tuh. Udah dulu ya guys. Yang suka like, komen, dan share ya sebanyak-banyaknya. Kalau subscribe
aku udah 1000, aku akan challenge makan mie samyang. Wow, kalian harus subscribe yang banyak ya kalau kalian suka video aku. Kalau nggak suka ya nggak apa-apa ya. Kalian harus subscribe dulu ya. Kalau belum subscribe, jangan nonton. Bye guys, love you all. Harus subscribe ya. Love you all, love you all, love you all. Nanti aku perkenalin diriku sendiri. Love you all.